Mi hermano me miró a los ojos y dijo: «Tu hijo es una vergüenza, nunca cerró nada». Esa frase se convirtió en un eco que aún me persigue. No eran solo palabras, eran cuchillos que atravesaron mi alma. Sentí que el aire desaparecía y el mundo se derrumbaba. Esa noche no pude dormir. Abrazaba a mi hijo, escuchando su respiración tranquila. Era tan pequeño, tan inocente, que me preguntaba cómo podían odiarlo. La gente veía un error donde yo veía vida. Su manita agarrada a la mía era mi única verdad. El silencio de la casa era igual de cruel. Nadie decía nada, pero todos lo juzgaban. Las miradas pesaban como piedras. En lugar de recibir abrazos y sonrisas, recibí rechazo disfrazado de compasión. Y cuanto más me herían, más fuerte crecía la decisión de protegerlo. Yo veía en sus ojos algo que nadie más percibía. Eran 2 estrellas escondidas en un cielo oscuro. Me decían sin palabras: «Mamá, no me sueltes». Y yo sabía que jamás lo haría. Mi amor se convirtió en un escudo invisible contra la crueldad. Cada insulto era dolor, pero también fuerza. Descubrí que el amor de madre convierte humillaciones en gasolina. Juré que nunca lo dejaría ser invisible. Si el mundo lo llamaba estorbo, yo lo llamaría milagro. Y esa promesa me sostuvo cuando todo lo demás se rompía. La palabra estorbo se repetía como un martillo en mi mente. Pero, lejos de rendirme, me transformaba. Cada lágrima era un entrenamiento. Me estaban forjando sin saberlo, convirtiéndome en una guerrera que no se rendiría jamás. Su vida valía mi batalla. El eco cruel me perseguía, pero también me guiaba. Cada vez que lo escuchaba, lo transformaba en fuego. Pensaban que me destruían, pero solo me estaban dando más motivo. Sabía que un día callarían, no por mis palabras, sino por su propia vergüenza. Ese fue el inicio a un insulto convertido en juramento, un desprecio transformado en promesa. Aunque estaba sola, ya había elegido mi trinchera, y no habría rendición, porque mi hijo no era un error. Era el milagro que la vida me regaló contra todo pronóstico. Así comenzó mi historia, con una herida que me hizo más fuerte. Nadie imaginaba que ese eco cruel sería la chispa de una revolución silenciosa, porque cuando intentas apagar una luz pura, lo único que logras es que brille con más fuerza. Antes del dolor existió ilusión. El embarazo llegó como un regalo inesperado. Soñaba con ver a mi familia unida alrededor del bebé. Imaginaba fiestas, abrazos. Creía que su llegada sería la bendición que tanto habíamos esperado. Nada parecía poder arruinarlo. Cada patadita era un mensaje secreto. Me hablaba sin palabras, recordándome que algo hermoso crecía dentro de mí. Pasaba noches acariciando mi vientre, prometiéndole amor eterno. Estaba convencida de que nada podría quebrar esa esperanza, y esa fe me mantenía viva. Durante esos meses, la familia sonreía. Hablaban de ropita nueva, de bautizos, de fotos familiares. Yo los escuchaba con orgullo, creyendo que ese niño traería alegría. El ambiente estaba lleno de sueños, pero esos sueños estaban destinados a romperse en pedazos. Preparé todo con ternura: ropa, mantitas, juguetes. Cada detalle era sagrado, como un altar de amor. No imaginaba que esas mismas prendas serían testigos de lágrimas. La ilusión me hacía creer que la vida nos había elegido para algo especial. El día del parto lo recuerdo como el choque más grande de mi vida. Llegué esperando risas y abrazos. Pensaba que el llanto del bebé sería celebrado, pero lo que encontré fue silencio. En lugar de alegría, hubo distancia y frialdad. Ese contraste me desgarró. Pasé de la esperanza absoluta al vacío en segundos. Nadie me preparó para la caída. Era como si el universo hubiera decidido arrancarme la ilusión de un solo golpe. Y yo apenas podía respirar. Hoy entiendo que esa ilusión fue necesaria. Fue la semilla que me dio fuerza en la caída. Sin esos meses de esperanza, quizá no habría resistido, porque la ilusión ancu y frágil se convirtió en mi recuerdo más poderoso. Ese embarazo me enseñó la primera lección. A nada está garantizado. La vida puede cambiar en un instante. Pero también me enseñó que el amor ya existía antes de nacer. Ese amor fue lo único que sobrevivió al derrumbe. Así recuerdo esa etapa como un preludio hermoso y cruel. La ilusión se rompió, pero me dejó con certeza. Mi hijo no era un accidente, era un milagro esperado. Y aunque el mundo no lo aceptara,
Yo siempre lo vería como lo que era en bendición. La sala de parto no fue como la imaginaba. En lugar de risas, hubo silencio, en lugar de abrazos, miradas esquivas. El ambiente parecía un funeral. Yo buscaba respuestas en los rostros, pero todos evitaban mirarme. Algo estaba muy mal. El médico habló al fin en su hijo. Tiene síndrome de Down. La frase cayó como una sentencia. No hubo ternura ni cuidado, solo una voz seca. Era como si anunciara una tragedia en lugar de una vida. Mis lágrimas comenzaron a correr sin freno. Mi esposo me tomó la mano, pero su mirada estaba llena de miedo. No dijo nada, y su silencio pesaba como plomo. Supe entonces que mi batalla no sería solo contra el mundo. También tendría que luchar contra el temor de quienes debía apoyarme. Mi suegra entró y retrocedió al verlo en C. Negó a cargarlo. Sus palabras fueron veneno. Esto es un castigo. Yo lo sostenía con ternura, incapaz de comprender tanta crueldad. Era un bebé, mi bebé, y ya lo estaban condenando al desprecio. Lo miré con atención. Sus ojos cerrados, su respiración tranquila, sus manitas frágiles. Era perfecto a su manera. ¿Cómo podían ver un error donde yo veía un milagro? No entendía cómo podían reducirlo a un diagnóstico y yo veía vida. Ellos, vergüenza. Nadie se acercaba a nadie sonreía. El espacio que debía estar lleno de celebración parecía vacío. Esa indiferencia me desgarraba. Era como si mi hijo hubiera nacido marcado, y esa marca, en lugar de compasión, generaba rechazo inmediato. Esa primera noche lloré sin fuerzas, pero entre sollozos le hice una promesa. La de ella lo oído, nunca estarás solo. Mientras yo viva, te defenderé. Esa frase se convirtió en mi escudo contra todo. Una promesa grabada en mi corazón. Los familiares reaccionaron con frialdad. Algunos no vinieron. Otros susurraban frases disfrazadas de consejos. Será una carga toda la vida. Yo escuchaba en silencio, jurando que algún día se arrepentirían. Sabía que esa verdad tenía que cambiar. Ese diagnóstico marcó el inicio de mi lucha, no contra su condición, sino contra la ignorancia, contra las etiquetas que pretendían definirlo. Y aunque la caída fue brutal, también fue el comienzo de mi resistencia, porque yo ya había elegido Lacquer por él. Regresamos a casa esperando visitas, flores, sonrisas, pero lo que recibimos fue silencio. Nadie vino a darnos la bienvenida. Nadie quiso celebrar su llegada. Ese vacío dolía más que cualquier insulto. Era como si mi hijo hubiera nacido invisible. Mi suegra fue la primera en mostrar el rechazo. Lo miró de lejos y se negó a cargarlo. Retrocedió como si lo temiera. Esa frialdad me atravesó el alma. Lo abracé más fuerte, jurando que, aunque nadie lo quisiera, yo lo sostendría con todo mi ser. Las reuniones familiares se volvieron pruebas de fuego. Evitaban mencionarlo, como si no existiera. Cuando lo llevaba, me pedían que lo dejara en un cuarto. Así los demás disfrutan tranquilos, decían. Era como esconder un secreto vergonzoso. Yo lo acompañaba llorando en silencio. Ese silencio era más cruel que las burlas. Era como si su vida no valiera lo suficiente para ser mostrada. Lo trataban como una mancha incómoda. Y cada vez que lo ignoraban, yo lo abrazaba más fuerte, para que supiera que sí tenía lugar. El rechazo no venía solo de la familia. En la calle, algunos cruzaban la mirada con lástima. Otros murmuraban, pobrecita, qué carga tan grande. Yo sonreía con frialdad, pero por dentro ardía. Mi hijo no era una carga, era un regalo que nadie entendía. Incluso en mi propia casa sentía la soledad. Mi esposo se alejaba en silencio, incapaz de enfrentar la realidad. Yo quedaba sola con el peso del desprecio. Pero esa soledad me dio fuerza. Aprendí a cargar un mundo entero sobre mis hombros sin quebrarme. Cada noche lo abrazaba con ternura. Le susurraba que no estaba solo. Sus sonrisas inocentes eran mi refugio. Mientras los demás lo rechazaban, él me daba motivos para resistir. Su pureza era mi recordatorio de que el amor verdadero no necesita testigos. El rechazo silencioso se volvió rutina, pero en lugar de destruirme, me hizo más fuerte. Comprendí que no necesitaba la aprobación de nadie. Bastaba con nuestro vínculo, porque si el mundo no lo aceptaba, yo lo amaría el doble hasta que no pudieran ignorarlo. Ese fue nuestro primer aprendizaje, aunque la invisibilidad duele,
pero también enseña. Y aunque me partía por dentro, aprendí a levantarme. Pork on tendy Q. Si el mundo lo rechazaba, yo lo haría brillar hasta que no tuvieran más remedio que mirarlo. Una noche, lo tomé en brazos mientras dormía. Su piel tibia, su respiración tranquila. Lo miré con atención y sentí que me pedía algo sin hablar. Era mi hijo, mi milagro, y comprendí que debía prometerle algo eterno. Fue un juramento de vida. Con lágrimas en los ojos, le susurré: si el mundo te rechaza, yo te haré brillar. Esa frase se clavó en mí como fuego. No era solo un deseo, era un pacto. Desde ese instante, mi dolor se transformó en una fuerza imposible de romper. Las palabras crueles aún resonaban. Es un castigo, nunca os será nadao. Pero lejos de hundirme, me empujaban a luchar más. Cada insulto sería usado como combustible. Cada humillación sería convertida en motivo para demostrar que estaban equivocados. Esa era mi promesa. Desde entonces, cada sonrisa suya se volvió un milagro. Cada pequeño gesto me recordaba que valía la pena. Ya no necesitaba aprobación. Su existencia era suficiente. Él me enseñaba que el amor no pide condiciones, tan solo pide entrega. Y yo estaba dispuesta a darlo todo. Me levantaba cada día con una misión clara: en protegerlo, defenderlo, impulsarlo. Me convertí en su ejército personal. Yo sería su voz contra el silencio, su escudo contra la crueldad. Nadie lo cuidaría como yo. Nadie creería en él como yo. Ya no era mi destino. La promesa se volvió mi mantra. Cuando me sentía débil, la repetía. Cuando me insultaban, la recordaba. Era la chispa que mantenía viva mi resistencia. Y aunque el mundo no lo supiera, yo sabía que ese juramento algún día se cumpliría frente a todos. El amor de madre no conoce límite. Descubrí que podía soportar hambre, cansancio y soledad, siempre que lo viera feliz. Cada sacrificio se volvía liviano al mirarlo sonreír. La promesa no era solo para él, era para mí en nunca rendirme, nunca soltarlo. Había noches en que me derrumbaba, pero bastaba mirarlo dormir para recuperar fuerzas. Sus manitas buscando mi rostro, su inocencia intacta. Me decía en silencio: confío en ti, mamá. Y esa confianza era suficiente para reconstruirme una y otra vez. Esa promesa marcó el inicio de mi verdadera transformación. Ya no era solo una madre herida. Era una guerrera con un propósito. Y aunque sabía que el camino sería duro, también sabía que estaba lista. Porque no hay fuerza más grande que un juramento nacido del amor. Con los años, mi hijo creció rodeado de sombras. En la escuela, los maestros lo trataban como un adorno. Decían que estaba allí para pasar el tiempo. Nunca le dieron la oportunidad de mostrar lo que sabía. Lo condenaban antes de intentarlo. En el recreo, los niños jugaban en grupos, pero él quedaba solo. Observaba desde una esquina, con curiosidad y ternura. A veces intentaba acercarse, pero lo rechazaban con burla. Regresaba a casa con ojos tristes, sin comprender por qué lo trataban así. Las fiestas familiares eran aún más dolorosas. Lo escondían en un cuarto, lejos de los invitados. Decían que así era mejor para todos. Yo me quedaba con él, inventando juegos para distraerlo, pero por dentro lloraba, sabiendo que lo estaban apartando como una sombra. Una vez escuché a una prima susurrar: mejor no lo saquen, incomoda a los demás. Esas palabras me quemaron. ¿Cómo podían decir eso de un niño? Era como si lo redujeran a un error. Sentí rabia, pero también una determinación feroz de demostrar lo contrario. Él seguía creciendo, inocente. No entendía del todo la crueldad. Sonreía incluso cuando lo rechazaban, pero yo cargaba con cada herida, y cada lágrima se transformaba en semilla de coraje. Sabía que, aunque lo hicieran invisible, un día tendrían que mirarlo de frente. En la calle también lo señalaban. Algunos lo miraban con lástima, otros murmuraban con desprecio. ¡Qué sacrificio!, decían. Yo sonreía, aunque por dentro gritaba. Mi hijo no era un sacrificio, era mi regalo, y juraba que algún día todos lo entenderían. En casa la invisibilidad se repetía. Muchos evitaban hablar de él, era como si su nombre estuviera prohibido, pero yo lo abrazaba más fuerte, haciéndole sentir que sí tenía lugar. Nadie podía borrar su existencia mientras yo respirara.
Las terapias eran parte de nuestra rutina. Mientras otros niños jugaban, él iba de consulta en consulta. Yo lo acompañaba, agotada pero firme. Cada pequeño avance era celebrado como una gran victoria. Pork para mí. Cada paso suyo era un milagro que valía oro. Esa niñez invisible nos marcó, pero también nos dio una fuerza especial. Aprendimos a valorar lo que otros despreciaban, y aunque el mundo lo escondiera, yo sabía que lo invisible algún día se volvería imposible de ignorar. La escuela se convirtió en un lugar hostil. Los maestros dudaban de su capacidad y lo trataban como adorno. «Está aquí solo para pasar el tiempo», escuché una vez. Sentí que el aire me faltaba. Nadie veía el esfuerzo que él hacía cada día. Los niños podían ser aún más crueles. Le escondían útiles. Lo empujaban en silencio. Lo imitaban con burla. Él regresaba a casa con la mochila rota y la mirada apagada. Me preguntaba con ojos inocentes, ¿por qué no quieren jugar conmigo? No tenía respuesta. En una lectura en voz alta, su turno fue interrumpido por risas. Apenas abrió la boca, el salón estalló en carcajadas. Yo estaba allí y sentí que el corazón se me partía. Mi hijo se quedó callado, con la vista en el suelo. Era humillación pura. En la calle también éramos blanco. Vecinos preguntaban, ¿qué harás con él cuando crezca? Otros murmuraban, nunca será independiente. Esas frases caían como cuchillos. Yo respondía con una sonrisa fría, pero por dentro ardía con la furia de mil tormentas. En las reuniones familiares, el desprecio era constante. Decían, no gastes dinero en él. No vale la pena. Yo callaba, pero esas palabras me alimentaban. Me daban motivos para seguir luchando, porque si el mundo lo descartaba, yo lo levantaría con más fuerza. Mi hijo, pese a todo, ofrecía sonrisas, compartía juguetes, buscaba compañía, pero siempre encontraba rechazo. Sus ojos inocentes brillaban con una tristeza profunda, y yo me juraba que algún día esas miradas cambiarían, que su dulzura sería imposible de ignorar. Había noches en que me derrumbaba. El dolor de verlo sufrir me consumía, pero al escucharlo reír con sinceridad, recordaba que aún había esperanza. Su risa era la prueba de que la pureza puede sobrevivir incluso en medio de la crueldad. Las humillaciones se hicieron rutina, pero no nos destruyeron. Cada burla me hacía más fuerte. Aprendí que resistir no era una opción, era una obligación, porque si yo me rendía, él quedaría solo, y yo jamás permitiría que enfrentara ese mundo sin mi escudo. Al final entendí que el dolor puede transformarse. Cada lágrima fue semilla de resistencia, cada humillación, un recordatorio de que un día lo escucharían. Y cuando ese día llegara, el silencio de los crueles sería mi justicia. La palabra estorbo nos perseguía como sombra. La escuchaba en casa, en la escuela, en la calle. Era un martillo constante, golpeando mi corazón. Cada vez que alguien la pronunciaba, sentía que querían borrar su valor. Pero yo no lo permitiría. A veces, esa palabra se repetía en mi mente como un eco venenoso. Me preguntaba si acaso tenían razón. Pero bastaba mirar a mi hijo para comprender la mentira. Su sonrisa era suficiente para destruir cualquier duda. No era un estorbo, era mi mayo ere bendición. Un día, mi hermano fue brutal. Mejor hubieras evitado ese embarazo. Me quedé sin aire. No respondí, porque mis lágrimas hablaban más fuerte. Esa noche lo abracé con toda mi fuerza y le prometí que jamás permitiría que esas palabras lo definieran. El peso no era solo emocional. Había terapias costosas, médicos, sacrificios diarios. Había cansancio, hambre y noches sin dormir. Pero todo eso valía menos que su vida. Lo que para otros era carga, para mí era propósito, y eso me mantenía firme. La palabra estorbo me perseguía incluso en sueños. Despertaba sudando, con el eco en mi cabeza. Pero al verlo dormir sereno, todo se desvanecía. Él no era un error. Era la prueba de que la vida puede ser milagrosa aún en la fragilidad. Comprendí que quienes lo llamaban así no lo hacían por él, sino por miedo. El miedo a lo diferente, a lo que no entienden. En lugar de aprender, preferían despreciar. Ese descubrimiento me dio fuerzas. A la ignorancia nunca definiría a mi hijo. El peso del estorbo fue también mi entrenamiento secreto. Cada insulto me obligaba a resistir más. Cada desprecio
Era una lección para endurecer el corazón. Me levantaba con rabia, pero también con determinación. Nadie lograría quebrarme. Aprendí a resignificar palabras. Ellos decían estorbo. Yo decía milagro. Ellos decían carga. Yo decía bendición. No podían comprenderlo. Pero yo sí, Annie, y eso me bastaba. Porque al final, la verdad no necesitaba ser aceptada por todos, solo demostrada. El peso del estorbo no nos destruyó, nos fortaleció. Me enseñó que las cadenas solo funcionan si decides llevarlas. Y yo decidí romperlas con amor. Lo que llamaron estorbo, yo lo convertiría en la voz que un día haría callar al mundo. La soledad se convirtió en mi única compañía. Nadie quería ayudarnos, pocos venían a visitarnos, pero en ese vacío descubrí algo inesperado, fuerza. Era como si el dolor me forjara, como si la soledad me transformara en acero. Mis días giraban en torno a mi hijo. Cada terapia, cada ejercicio era una victoria. Celebraba lo pequeño como grande porque lo era. Cada logro suyo desmentía a quienes lo llamaban inútil. Cada avance era un milagro silencioso que nadie podía negar. La soledad me enseñó a dejar de esperar. Ya no buscaba aprobación ni compasión. Entendí que mi amor era suficiente, que mis brazos eran hogar. Aunque el mundo lo negara, él tenía un lugar seguro conmigo. Eso bastaba para seguir adelante. Había noches en que lloraba en silencio. El cansancio me vencía, pero nunca frente a él. Al verlo dormir, recuperaba fuerzas. Su respiración tranquila era una melodía que me recordaba que aún había esperanza. Su inocencia me devolvía el aire. Yo ya no era la mujer que soñaba con un embarazo perfecto. Me había transformado, era más fuerte, más decidida. La vida me había forjado en el fuego del desprecio. Y esa fortaleza era ahora mi mayor arma para enfrentar al mundo. La soledad también me dio claridad. Comprendí que lo diferente no debe ocultarse. Mi hijo no era un error, era una misión, y yo era la encargada de cumplirla. Esa certeza le dio sentido a mi vida, un sentido que nada ni nadie podía quitar. Canal Tiempo, Daiji de Tenmer. La soledad me había enseñado a ser invencible. Ya no necesitaba que el mundo lo aplaudiera. Yo ya lo celebraba, y eso era suficiente, porque el amor verdadero no necesita público, solo verdad. La fuerza que descubrí en la soledad fue indescriptible. No venía de libros ni de consejos, venía de sobrevivir. Era el fruto de resistir cuando todos esperaban que me rindiera. Esa fuerza se convirtió en nuestro faro hacia el futuro. La soledad no fue un castigo, fue el taller donde Dios me moldeó. Allí aprendí que incluso en el silencio, la verdad brilla. Y mi verdad era clara, mi hijo no era menos, era único. Y un día el mundo tendría que reconocerlo. Un día, el destino nos sorprendió. Una nueva profesora llegó a la escuela, a Laura, de música. Sus ojos no lo miraban con lástima, sino con curiosidad sincera. Era la primera persona que parecía ver más allá del diagnóstico. Ese detalle encendió una chispa en mí. En clase, le entregó un tambor pequeño. Mi hijo comenzó a golpearlo con ritmo constante. Los demás no prestaban atención, pero Laura lo observó fascinada. Descubrió algo que nadie había visto. Tenía un oído natural, una conexión real con el sonido. Era un hallazgo inesperado. Al terminar la clase, Laura me buscó. Su hijo tiene talento. Cuando canta bajito, afina solo. Yo me quedé sin palabras. Lo había escuchado tararear en casa, pero jamás pensé que alguien lo reconocería. Por primera vez, alguien lo veía con otros ojos. Esa revelación fue un rayo de esperanza. En medio de tantas humillaciones, alguien decía que mi hijo era especial. Era como si Dios me dijera, mira, no todo está perdido. Me aferré a esas palabras como a un salvavidas en medio del mar. Esa noche le pedí que cantara para mí. Al principio dudó, pero luego dejó salir una melodía suave. Su voz era frágil, pero tan dulce que me arrancó lágrimas. No era perfecta, pero transmitía verdad. Comprendí que la música sería nuestro refugio. Desde entonces, cantábamos juntos en casa. Yo daba palmas, él sonreía y seguía el ritmo. Era como entrar en un mundo paralelo donde no existían burlas ni rechazos, solo nosotros, la música y la certeza de que había algo más esperándonos. Laura
siguió animándolo. Tiene algo único. Repetía, yo lo sabía. Su voz, aunque pequeña, tenía el poder de emocionar. Era diferente, sí, pero en esa diferencia había belleza. No necesitaba ser como los demás, porque lo suyo era un don. Ese descubrimiento me dio nuevas fuerzas. Decidí apoyarlo, cueste lo que cueste. No importaba si el mundo se reía. Yo había encontrado la chispa que demostraría que mi hijo no era un error. Era un cantante en potencia, y eso nadie lo apagaría. La música se convirtió en nuestro renacimiento. Allí entendí que mi hijo había nacido no para ser silenciado, sino para cantar. Y aunque el mundo aún no lo sabía, yo estaba lista para mostrarlo, porque su voz era su verdadera libertad. Conté a la familia lo que Laura había visto. Esperaba sorpresa, pero recibí risas. Cantar, apenas puede hablar, dijeron. Sentí que me desgarraban. No se burlaban solo de él, también de nuestra esperanza. Sus carcajadas eran cuchillos disfrazados de bromas crueles. Mi suegra fue dura a no pierdas tiempo ni dinero. Mi hermano añadió, es mejor que lo prepares para una vida limitada. No entendían que la música ya nos había salvado. No podían ver la luz que brillaba en los ojos de mi hijo cuando cantaba. En casa, lo observaba tararear frente a la radio. Seguía melodías con ternura. Inventaba sonidos. Había magia en cada nota, una magia que ellos nunca entenderían. Yo sabía que estaban ciegos, y esa ceguera se transformaba en mi fuerza. Las burlas me dolían, pero me alimentaban. Cada vez que decían no puede hacerlo, yo respondía en silencio. Ya lo está haciendo. Decidí que no necesitaba convencerlos. La música hablaría sola, y cuando llegara el momento, su voz sería la respuesta. A veces, verlo excluido me partía el alma, pero yo me juré que él tendría oportunidad. Prefería que me llamaran loca antes que dejarlo sin intentarlo. Mi hijo merecía esa chance. Y aunque todos lo negaran, yo se la daría con mis propias manos. La música se volvió nuestro refugio. Mientras afuera nos ridiculizaban, dentro de casa cantábamos juntos. Sus risas eran más poderosas que cualquier burla. Él no sabía de odio, solo de amor. Esa inocencia era nuestra arma más pura contra la crueldad. Cada burla era prueba de que estábamos solos, pero también de que la victoria sería solo nuestra. Y cuando llegara, nadie podría quitarla. Su voz callaría todas las risas. Su canto sería justicia hecha sonido. Yo lo sabía, y eso me bastaba. Él, inocente, no comprendía la burla. Para él, cantar era felicidad. Y tal vez eso era lo más hermoso en que, pese al desprecio, seguía regalando alegría. Su pureza era indestructible, y esa pureza sería la que transformaría el mundo entero. La burla familiar me enseñó a no esperar nada de ellos. El camino sería de mi hijo y mío, solos, contra todos, pero lo recorreríamos con fe, porque el día en que su voz se escuchara, el silencio de los crueles sería inevitable. Decidí que debía apoyarlo, pero no teníamos dinero para clases. Entonces comencé a lavar ropa ajena, limpiar casas, trabajar horas extras. Cada moneda guardada era un ladrillo en el camino hacia su sueño. El cansancio se volvía esperanza en mis manos. Había noches en que llegaba agotada, mis manos heridas, mi cuerpo cansado, pero al escucharlo cantar, todo valía la pena. Su voz suave era un bálsamo para mi alma. Era como si me dijera, gracias, mamá. No me abandones. Con esfuerzo, logré pagarle las primeras lecciones. Laura lo recibía con paciencia infinita. Poco a poco, su voz fue creciendo. Aprendió a respirar, a seguir melodías, a expresarse con emoción. Yo lo observaba con lágrimas, viendo un milagro en construcción. El sacrificio era grande, pero la recompensa lo superaba. Mientras la familia se burlaba, yo veía cómo mi hijo se transformaba. De niño callado y rechazado, pasaba a convertirse en alguien capaz de emocionar. Era como verlo nacer de nuevo, esta vez en música. A veces, no había suficiente comida. Me aseguraba de que él comiera primero. Yo aguantaba hambre, pero no me importaba. Lo único que quería era verlo fuerte, porque sabía que la pobreza de hoy sería el aplauso de mañana. Y ese pensamiento me sostenía. La esperanza me acompañaba en cada paso. Aunque el mundo parecía en contra,
Su canto me recordaba que no estaba sola. Cada melodía era un faro, y yo comprendía que esa voz no era solo suya, era nuestra victoria compartida contra el desprecio. El sacrificio me enseñó a resignificar el esfuerzo. No compraba clases, compraba sueños. No pagaba notas, pagaba futuro. Y cada gota de sudor se transformaba en música cuando él cantaba. Esa inversión no tenía precio. Era amor convertido en sonido. Había momentos de duda. El cansancio me hacía flaquear. Pero entonces lo escuchaba ensayar. Y la fe regresaba. Era como si Dios me hablara a través de él en su voz. Me decía: no pares. Y yo seguía, aunque el camino fuera interminable. Sacrificio y esperanza se volvieron mis alas. Con ellas aprendí a volar por encima del desprecio. Aunque el camino fuera duro, sabía que valía la pena, porque no hay fuerza más poderosa que una madre empujando a su hijo hacia la luz. El anuncio del festival escolar me llenó de ilusión. Pensaba que sería la oportunidad de mi hijo. Fui a preguntar por su participación, pero me dijeron que no estaba en la lista. Otra vez lo excluían. Mi corazón se quebró. Pero no me rendí. La profesora Laura fue nuestra aliada. Peleó contra la negativa de los demás maestros. Déjenlo intentarlo, repetía. Al final, logramos un espacio pequeño sería un acto sorpresa. Su nombre no estaba en el programa, pero para mí era suficiente. Los días previos fueron intensos. Lo veía practicar en casa, con esa voz dulce que nacía de su alma. Cada nota era un triunfo sobre los insultos pasados. Yo lo abrazaba y le decía: ya estás brillando, hijo. El escenario será tuyo. La familia se enteró y decidió asistir. No iban a apoyarlo, iban a burlarse. Escuché a mi cuñada reír. Esto será ridículo. Guardé silencio. Sabía que el destino se encargaría de darles una lección. Yo solo debía confiar en él y en su voz. La noche del festival llegó con luces y música. El auditorio estaba lleno de padres orgullosos. Yo temblaba de nervios, recordando todo lo que habíamos vivido. Sentía que algo grande estaba por suceder, que ese sería el escenario donde el mundo abriría los ojos. Mientras los demás niños actuaban, él esperaba detrás del telón. Jugaba con sus manos. Nervioso, me acerqué y le susurré: no tengas miedo. Solo canta como lo haces en casa. Su sonrisa inocente fue suficiente para darme paz. Él estaba listo. El festival avanzaba con normalidad, bailes, risas, canciones. Nadie imaginaba lo que estaba por ocurrir. Cuando la profesora Laura anunció el acto sorpresa, el auditorio guardó silencio. Entonces, mi hijo salió al escenario. Sus pasos pequeños marcaron el inicio de un milagro. La gente lo miraba con curiosidad. Algunos sonreían con burla, otros con indiferencia. En la primera fila, mi familia esperaba el ridículo, pero yo sabía que estaban a punto de presenciar algo que cambiaría sus vidas. Todo lo que habíamos soportado nos trajo hasta allí. El auditorio quedó expectante. Mi hijo tomó el micrófono con manos temblorosas, y en ese instante el tiempo pareció detenerse. El niño que llamaron estorbo estaba a punto de hacer que el mundo lo escuchara. Subió con pasos inseguros, pero con los ojos brillando. El público murmuraba. En la primera fila mi familia contenía risas. Creían que sería un espectáculo vergonzoso. No sabían que estaban a punto de quedar en silencio. Tomó el micrófono con fuerza. El auditorio se quedó en calma. Y entonces abrió la boca. La primera nota salió suave, casi tímida, pero afinada. Una voz dulce cortó el aire. El murmullo desapareció. Nadie podía creer lo que estaba escuchando. La primera estrofa fluyó como un río. Cada palabra parecía nacer del corazón. No era un canto perfecto, era un canto verdadero. El público, acostumbrado a burlas, quedó paralizado. La inocencia de su voz atravesaba corazones como flechas invisibles. Cantaba con todo su ser. Cada nota llevaba la historia de nuestras lágrimas, de las humillaciones y de los sacrificios. Lo que había sido dolor, ahora era música. Su voz transformaba heridas en melodía, y el auditorio lo escuchaba con respeto sagrado. Algunos padres comenzaron a llorar. Los maestros que dudaron de él lo miraban con asombro. Nadie podía negar lo que estaba ocurriendo. El niño invisible se volvía protagonista, y cada palabra cantada derribaba años de prejuicios.
Yo lloraba sin control. Mis lágrimas eran mezcla de orgullo y alivio. Lo veía en el escenario y entendía que la promesa se estaba cumpliendo. Ya no era el niño escondido, era un cantante que conmovía. Mi hijo estaba siendo visto. Finalmente, la canción crecía con fuerza. Su voz, pequeña pero firme, llenaba cada rincón. El público permanecía en silencio absoluto, como si temieran interrumpir la pureza. Era un momento eterno, un instante donde la verdad se imponía. Cuando terminó, sostuvo la última nota como un rayo de luz hubo silencio, y luego un estallido de aplausos. La gente se levantó de pie, lloraban, aplaudían, gritaban su nombre. Mi hijo sonreía, sin entender del todo, pero sintiendo amor por primera vez. El acto sorpresa no fue solo música. Lo que ellos esperaban como ridículo se convirtió en redención. En ese escenario, mi hijo no solo cantó, le mostró al mundo que nunca fue un estorbo. Fue un milagro disfrazado de canción. El auditorio vibraba con los aplausos. Padres abrazaban a sus hijos, conmovidos. Algunos decían, An es un ángel cantando. El niño que todos despreciaron había tocado el corazón de cada persona presente. Su voz había derrumbado murallas de prejuicio. El director de la escuela, que antes lo ignoraba, lo miraba con lágrimas. La profesora Laura me buscó con la mirada, sonriendo con orgullo. Compartimos un instante de triunfo silencioso. Sabíamos que no era solo un festival, era historia escrita frente a todos. Mi hijo miraba sorprendido. No entendía la magnitud de los aplausos, pero lo sentía. Sus ojos brillaban como nunca. Esa noche dejó de ser invisible. Esa noche, su voz quedó grabada en la memoria de cada testigo. La familia que había ido a burlarse quedó enmudecida. Sus sonrisas falsas se desvanecieron. Nadie dijo nada. Era como si la voz de mi hijo hubiera desarmado sus corazones. Y en ese silencio encontré la justicia que había esperado por años. El público gritaba su nombre. Otros lloraban sin contenerse. Nadie lo aplaudía por lástima, lo aplaudían por admiración. Y yo comprendí que el mundo, por fin, lo veía como siempre debió ser visto, en un milagro. Me acerqué al escenario mientras seguían aplaudiendo. Lo abracé con fuerza, sintiendo su corazón latir acelerado. Ese abrazo resumía todo en sacrificio, dolor, resistencia. Era el final de una batalla y el inicio de otra. El mundo ya lo había escuchado. Esa noche no solo cantó él, canté yo también, en silencio, con cada lágrima. Cantó mi dolor convertido en victoria. Cantó mi promesa cumplida. Era la prueba de que el amor puede transformar el desprecio en gloria. El eco de estorbo desapareció. Lo que durante años nos encadenó, esa noche se rompió. Mi hijo ya no era un peso, era un símbolo, y cada aplauso era una bofetada contra los que lo habían despreciado. Al salir del auditorio Meyer al cielo, susurré gracias San, porque lo imposible se hizo real. El niño rechazado se convirtió en voz, y esa voz, nacida de la pureza, se quedó grabada en la eternidad. Después del festival, la noticia corrió como fuego. Todos hablaban del niño que había conmovido con su canto. Los profesores lo felicitaban, los padres comentaban emocionados, pero lo que más me sorprendió fue ver a la familia acercarse con sonrisas fingidas. Mi suegra, la misma que se negó a cargarlo al nacer, dijo Ann siempre, supe que era especial. Sentí rabia ardiendo en mi pecho. Mi hermano añadió, solo necesitaba una oportunidad. Eran palabras huecas, como monedas falsas intentando comprar años de desprecio. Me dolía verlos fingir orgullo. Querían compartir un triunfo en el que nunca creyeron. No podían borrar con frases tardías el rechazo, las humillaciones, el abandono. Sus aplausos llegaban demasiado tarde, cuando ya habíamos aprendido a vivir sin ellos. Se acercaban al escenario buscando fotos y abrazos. Quisieron posar como parte de la victoria. Pero yo sabía la verdad mientras ellos lo llamaban estorbo. Yo lo levanté sola en la oscuridad. Ese triunfo era nuestro, no de ellos. El público no conocía la historia completa. Creían que éramos una familia orgullosa y unida. Pero yo recordaba cada lágrima derramada, cada silencio doloroso, y entendí que no todos los aplausos son sinceros. Algunos nacen de la vergüenza disfrazada de afecto. Mi hijo, inocente,
Los abrazó con pureza. No conocía el peso de sus palabras pasadas. Para él, cualquier gesto era real. Su corazón limpio no entendía de rencores. Y en esa inocencia vi la grandeza que yo aún no podía alcanzar. Yo, en cambio, no podía perdonar tan fácil. Recordaba cada rechazo, cada humillación escondida detrás de sonrisas falsas. Aunque me conmovía verlo feliz, sabía que la herida en mí no se cerraría. No era orgullo, era amargura contenida. Ese orgullo tardío me enseñó algo mi hijo. No necesitaba reconocimiento hipócrita. Él ya había recibido lo único que importaba en el aplauso sincero del mundo. Lo que la familia negó durante años, el público lo confirmó en minutos. Y esa verdad bastaba. El orgullo amargo quedó en sus manos. Yo me quedé con lo verdadero, la certeza de que la música había roto cadenas. Ya no necesitábamos su aprobación, porque mi hijo había demostrado que no era un estorbo. Era una voz imposible de silenciar. El auditorio aún vibraba con aplausos cuando levanté la voz. No great, Hebel, confirmeza. Miré a la familia y di, a mi hijo no necesita su aceptación. El mundo ya lo escuchó, y ese silencio posterior fue nuestra mayor victoria. Ellos me miraron sin palabras, pero yo no buscaba arrepentimiento. Lo que buscaba era liberarme de cadenas invisibles, y al pronunciar esas frases, la sentí romperse. Por primera vez, ya no era una madre herida, era una madre libre, orgullosa. El público comenzó a aplaudir aún más fuerte. No solo por la canción, sino por lo que representaba. Un niño, llamado Estorbo, había conmovido a todos con su voz. La inocencia había vencido al desprecio. La pureza se había impuesto sobre la crueldad. Mi hijo me abrazó en el escenario, sus brazos pequeños rodearon mi cuello. Su sonrisa tibia rozó mi mejilla. No dijo nada, pero no hacía falta. Ese abrazo era la confirmación de todo a la promesa cumplida. La esperanza hecha realidad. La verdadera redención no vino de la familia, vino de la gente que lo escuchó con lágrimas en los ojos. Ese reconocimiento no podía borrarse, estaba grabado en corazones que lo entendieron. Su voz se había vuelto eterna en la memoria de todos. Esa noche, al acostarlo, lo miré dormir con paz. Recordé cada sacrificio, cada insulto, cada lágrima. Todo había valido la pena. Porque al final, lo que llamaron carga se transformó en bendición. Y esa bendición ahora brillaba en forma de música. Me di cuenta de que la vida no siempre da lo que pedimos, pero sí lo que necesitamos. Y yo necesitaba esa lección, que lo diferente no es menos. Es único, que lo rechazado puede convertirse en lo más valioso. Y mi hijo era prueba viva. El eco cruel de los insultos desapareció. En su lugar quedó el eco de aplausos sinceros. Lo que comenzó como vergüenza terminó en gloria. El niño invisible había conquistado la luz. Y yo, que lo sostuve en las sombras, lo veía brillar con orgullo. La redención verdadera no fue venganza, fue revelación. No fue el cambio de la familia, fue la aceptación del mundo. Y esa verdad es eterna. Mi hijo no era un error, era un milagro. Y su voz seguirá cantando cuando todo lo demás se calle.